Pemirsa, kelapa mulung utawi wulung ri tepengan mangkin akeh kerera kramane. Ya diastun harganya ne mahal saihang sarang kelapa biasa, nanging pembeli kantun akeh sane metumbasan, mawinan akeh kewigunannya ne. Agangnyane pengarsan krama majeng kelapa mulung, nenten lempas saking kewigunan sani kepercaya becik majeng kesehatan, bentuknya nih mesai sarang kelapa sani biasa, sakewantan, ring tengahnya nih mewarni merah muda, mebinayan sekadi kelapa sani biasa sani mewarna putih. Sorok kelapa inucap kuningin medaging toyo sani segar, tur akeh medaging nutrisi, lianan punika, kuotnya nih taler akeh kerera krama, kelapa mulung, medaging elektrolit alami, vitamin, mineral, terus senyawa bioaktif sani becek angin angges sarira, sa kepercaya si denin capang stamina, miwa becek majeng angges sarira, rawe mangkin harga kelapa mulung ring pasaran, sawatara 15 kantos selai tali rupiah abule, anutin ukuran terkualitasnya nih. Akehnya nih pengarsan saking keramane, kelapa mulung ketarkayang pacang munggah dados komoditi sani ngedautin, utamanya nih ring tengahin rasa iling krama indik gaya hidup sehat sane sayan ageng. Agus Diatmike, Bali TV.